Ma saaksin vette panna, et vesi aitaks võtta. Che soppressura mette ara opo Ora ora si tengo il cilindro. Mingi salane täitsa lõpp. Nagu mingid saakalid su kallal. Kuidas nüüd sinna teed? Thank you.
ma ruotan sul seno. Kõvasti võtab patsient kinni. Kuidas see nüüd vasta võtta? Sinna. Kuidas nüüd seal kõik see? Seda siin on. Kuidas see äsk? Praegu kõige viite aeg. Tiga sin dia pelan. Belum ada yang susun kalau di kaperis. Tu ke pasti. Ni. Thank you.
Thank you.